Ano, mama? Tutu pu. Masyadung unfair kekatamu na agad ang babalu. Flooding. Flooding, lahar. Patse Pampanga, ay, lahar. Albug, ay, lahar. Ba, it's more fun in Pampanga. Especially in Nabuklod. Ma'am, ikit mi mu naman tang potential a mika cultural, Cultural village. Cultural village lang. Kasi e wari pu keng Malaysia, keng Thailand, ne? Patse pu ating makanyan a development, nung lulub la kareng, antimo karening bunduk makanyan, pi-preserve da pa mu rin itang kultura at tradisyun da reng tau karin. So, aisip mi, siguru pu mika cultural village tamu mu naman keni, way of life da reng Aita. Ating cultural presentations da reng Aita. Wa, mau, kasi kailangan atin lang village na pupwede lang tang cultural presentation da, ne. At saka kasi ing buri da reng turista ngeni, aliwa mu itang view, aliwa mu itang lugar. Dakal la reng e manakit pa kareng katutubo. Buri da nga experience itang kultura da reng katutubo. Kultura, at saka itang itsura da. Itang itsura da. Itang itsura da. Sa, naibali pu, nanu pu? Main attraction ya yun. Main attraction. Nanu pa ing kalupa yu na paninapan ku, sana datang ing aldo na ala ta nang akit a Aita na magpalimus keng dalan. Kukuldas balang. Atsu la keni kareng lugar da. Wari, kasi makalunus la. At saka, dakal na la reng mangasakitan, dakal na la talaga reng, madalas la pin, marakal la anak, pero mas atin dakal la reng talagang mawawala bie. Anya buri ku, potang ini metung ya kareng gawan mi kening Nabuklod. Itang mika mini community hospitals la ne. Mika schools la. Iratang school ke, ing high school, and then improve ta la reng karelang keng education. Yeah, maging improve ta la. Kasi nung ala lang edukasyon, agyang nanan meng i-develop ing lugar da la mu rin. Importante ing edukasyon karin. Anggala mu ketang ilang makipag-obra, ne, ma'am? Deng lumub keni, deng unat na naman. Wa. Ngeni, disnan ku, di mangasipag la e. Atin lang tatanam a gule, then deng sagin da. Pero uling dugung ali la biasa, ing malilyari, deta mung trader, deta mung alus, ilang makinabang. Mag-benefits mu karetang karela. So, buri ke mu rin namang ilako mu rin ita, Rey. Kasi, ilang mapagal e. Kumbaga, kapatad, ne, malambat nang alang bondage, malambat nang alang slavery. Pero rugu, dening kekatamung katutubu, balamu me-stuck la ketang Kapatad, mawala na yan. Uling magiyang karela ini, imagine. Bandang tauli, ila nang kai keni, ila nang entrepreneur keni. Ila nang executives keni. Oo, ila nang executives keni. Mau, datang ing aldo, alimbawa mu na, ali na aku ing governor, ating lukluk a governor, itang nung e no man pansinan, pero makatalakad na la king sarili ra. Ing Capitol, mig-invest ya karela, pero ala na lang kailangan, agyuda na. At aliwa itang forever na. Agyuda na lang talakad kareng sarili rang bitis. Aliwa itang forever. Atin na lang kabiayan. Yan. At saka nung itang pamanurunan ning Upland Farmers Nueva Vizcaya, ne? Itang kabiayan da, Rey. Oh, kapatad. Ay, Nay. Buat ang bagya, iya ay kaya next segment, iya betala. Ne, deng leaders keni keng Nabuklod, at pakibaluan tamu straight from them nung nanu talaga na ing gagawan da, nung nanu da mu rin ing karelang paninap para keng lugar ini. Kayabe nang Governor Lilia Baby Pineda. E kayu pu maglipat channel, magbalik ya pa rin pu ing Personalan.